Aviaja Geisler aallartitseqqaartuuvoq. Susanne Valbom siornatigut nunani allani unammisartuni aamma unammeqataasarpoq. Uku tamarmik unammisuusut tamarmik misilittagaqarluarput. Pernille Lewinsky aatsaat ukiarmi maani unammeqataasalerami nunarput sinnerlugu unammeqataanikuunngilaq. Kisianni Sara Lindskov Jacobsen, Aviaja Geisler aamma Susanne Valbom tamarmik Qeqertarmiut unammiuarneranni nunarput sinnerlugu unammeqataasarnikuupput. Susanne Valbom aamma Lewinsky aamma pingasunik pointeqarput. Aviaja Geisler arsamik aallartitsisussanngorpoq. Iluatsinngikkaat Pernille Lewinsky aamma Susanne Valbom pointinik pissarseqqipput. Arsaq illuanut ikaaqqarluinnartoq Susanne Valbom aamma Pernille Lewinsky pointinik pissarsipput. Arsaq Aviaja Geislerip sakkortunaarmagu Susanne Valbom aamma Pernille Lewinsky maanna pointinik sisamanik siuarsimalerput. Tassa portunaallatsiarneqarniariartoq. Ingerlatiinnavik Pernille Lewinsky aamma Susanne Valbom smasheripallattarput. Sætsi siulliup ingerlanerani maannamut killiffimmi aqqutisuunerullutik maannamut inissisimapput. Tassalu aqqanilissaat pointinneqarmata minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissamut periarfissaqarput. Takanna Susanne Valbom Pernille Lewinskilu oqaloqatigiippianngillalluunniit arlaat ukua Aqqalu Rosing Aasved oqaloqatigivai. Tassa uani aamma naatsorsuutigikannikkatsilut unammineq ingerlavoq. Allarujussuarmik pisoqassooq, Aviaja Geisler, Sara Lindskov taamatut annerusumik allannguititsillutik aaqqissuissagunik. Tassa taamatut ingerlaannassaguni Pernille Lewinsky ukioq manna pingasoriaammik pissartanngortussaassooq. Arnat angutillu akuleriillutik iligiiaarneranni ullumi siusinnerusukkut ajugaaqataareerpoq, taavalu arnat ataasiakkaarneranni Sara Lindskovimut ajugaalluni. Tassa uani qulakkeersinnaavaa pingasunik kuultinnalluni. Uku naammasseriarpata taava angutit naligiiaarnerat pisussaavoq. Sara Lundsgaardikkut Aviajalu assut illersorteqarluarpalupput. Ja. Aamma qularnanngitsumik maani ilisarisimaneqarluarnerugamik. Aap. Tassa Susanne Valbomimoorniarsarinerugaat. Ja, ilaana. Nalunnginnamikku. Malunnartorujussuuvoq assut. Suu. Aamma Susanne Valbom uani imaat pissamaarpallaarluni. Aap. Arsaq aamma ajunngitsumik inissippoq. Tassa uani ajunngilluinnartumik imaat pilersaarusiorsimalluta taamatut inissipput sapinngisamik Pernille Lewinskymoornaveersaarlugu taavalu arsaq iluamik inissittarlugit. Aamma aappassaa. Aamma qularnanngilaq illuatungaani taama eqqarsartut. Ja. Aviaja Geislerimoorniarnerullugu Sara Lundsgaard. Ja. Sakkortuumik periartinnaveersaarlugu. Assut inissillaqqittarpaa. Assut. Imaat Lewinskyp taamatut arsaq siumut sulilu aamma aallanngitsullugu takoortarami, qanoq inississanerluni, qanorlu nikorfassanerluni, katisalu sumut inissereersanerlugu. Assut taamatut neriussuuvoq soorlu taamatut nutaarsiassamik takulluta, arnamik qallunaamik taama pikkoritigisumik nunatsinni tamaanga tikittoqarnerani neriuppugut aamma illoqarfinninngaanniit allaninngaanniit taamatut takullugu alutoralugu pissussai badmintoneriaasiit aamma tiguimaaraat. Aamma taamatut pikkoritereersoqalersinnaasut. Suu. Tassami oqaatigisariaqarparput ukiuni kingullerni naatsorsuutigivarput, takusinnaallugu Sara Lundsgaard Jacobsen nunatsinni arnani pitsaanerpaarpaasoq anguneqarsinnaananilu. Taava siorna, tassa, ja, imaat, Mille. Mille Kongstad, ja, tassa unammisartutut unippoq, Seeqqumi Ujalorsuit, ja, Boston ajoqusernikuunerat pissutigalugu, piffissaq sivisoorujussuaq atorlugu ajoqusernermi siulliup kingorna sivisoorujussuaq atorlugu iluarsiniaasaareerluni. Aap. Aammalumi aallarteqqilluni pissartanngorlunilu. Aap. Taamaasereernermi kingorna aamma ajoquseqqikkami tassa. Uniinnarpoq. Nammineq aalajangerpoq. Aap. Uniinnarluni timini naalaartariaqarlugu. Ja. Tamatumuunakkut sivisunaalaaraluarpaa. Ja, tassa. Arsaq ingerlatinnera. Aamma uani Aviaja Geisler nuannaartorujussuuvoq imminut tassani aamma kukkunaveersaarnera aamma malunnarmat aammalu taamaalilluni aamma uani arsamik aalajangiisuulluni. Aamma uani Sara aamma kutsippallaarujussuarmik anaallugu. Taamaalillutillu uani første sætimi Pernille Lewinsky Susanne Valbomilu 19-eraartillugit. Uani aamma portunaatarrakkaluarpaa. Ja. Inissilluarpallaannginneramikku Aviaja Geislerikkut. Setbold. Assut massiisarnera ima Pernille Lewinsky assut alutornartarpoq. Aamma uani immaqa Aviaja Geislerip nitsimiilluni taama siuaqqatiginermini ilaannikkut sakkortunerusumik anaariartartuuniuk inissiinnavinniarnagu, pointinnaffigisarsinnaassagaluarpaat. Arsaq anisinnagu inississimammassuk. Taamaalillutik Sara Lindskov aamma Aviaja Geisler 16-eraarput. Kukkoqqillutillu. Tamatumuunakkut iluatsippaat tassalu sættimi siullermi Pernille Lewinsky aamma Susanne Valbom 21-17-imik ajugaapput. Suli minutsit marlussuit maannakkut oqaloqatigilaarsinnaapput. Sætti aappaa qanoq ingerlatilersaarniarnerlugu. Tassa uani imatorsuaq soorlu imminnut nikinganerat angisoorujussuunngikkaluarpoq. Kisianni aalajangiisuuginnarluni uani uanga isumaga aamma ilillugu ilaannikkut Aviaja Geislerip saassussisarnermini saassussigaangami anaasarnera sakkortuallaannginnera. Taanna aalajangiisuusarpoq, soorlu assersuutigalugu Pernille Lewinsky amerlasoorpassuartigut ingerlaannagu illuatungaani anaaqqimallattaramiuk. Illuatungaanitigulli uani Susanne Valbom iluaqutigivaa Pernille Lewinskymik ima aappaqarami uani. Aap. Aamma ataqqisorujussuunnguatsiarunaramikku. Suu. Pernille Lewinsky. Mersariummereerlugu unammilertannguatsiarpaat. Ja. Tassa takanna piareeqqipput. Susanne Valbom arsamik aallartitseqqaartuusussanngorpoq. Tassa uani uanga isumaga malillugu ajornartorsiutigilaartaramik Saarallu imaat Aviajallu arsaq qummooraangamik tunuarterpallaartaramik. Immaqa meterimik ataatsimik siornerulaarlutik arsaq uteqqinnissaa utaqqisartuugunik periarfissanik annerusumik pisassagaluarput. Taava katsiit qummoorlugit ingerlaannarlugu utertissinnaallugu. Tunuarterpallaaraangami arsaq naterut eqqaani aaniaraangamik aamma ingerlaannaq soorunami qummooqqittarami arsaq. Tassa uani iluatsippaa Aviaja Geislerip arsaq qulaatigut pikuunnitsoq qulaatigut ammut imaat smasherlugu. Baghånd smasherlugu. Tassa uani takoqqipparput arsaq smidsvererpaa qummoorlugu. Kisiannili tunuarterpallaarlutik. Tunuarterpallaanngitsunik arsaq sukkanerusumik imaat sioqqissinnaagaluarpoq. Aa, unammineq sukkatittupilussuugaluarpassuk. Assut. Susanne Valbom tungaanooriaqattaartorujussuuvoq. Ja. Malunnartumik. Maanna arfinilereerput Pernille Lewinsky aamma Susanne Valbom. Aula aatsaannguaq ukua inuusuttuaqqat U19 aamma naammassipput tassani takusinnaasara malillugu Madsen. Thomas Madsen. Thomas Madsen, Nick Jacobsen, Nick Jacobsen. Jacobsenimut ajugaavoq. Thomas Madsen massakkut Danmarkimi atuarluinnaq najugaqarami. Atuarnermini taanna timersoq ingerlatiinnarlugu. Aamma Nikki Danmarkimut najorarpoq. Maannakkut najorarpoq. Aap. Nikki qanittumi Arctic Winter Gamesimi nunarput sinnerlugu unammeqataavoq. Tassanilu angutit ataasiakkaarneranni U19-ini pissartanngorluni. Sara Lindskov, Aviaja Geisler, tassa malinnaagaluarpoq maannamut. Periut pissutsit assigiinngitsut imaat aalajangiisinnaasut namminermut ingerlattuugunikkit. Tassa qularnanngitsumik taamatut una aalajangiisut takusinnaasara tassaavoq Saaralluunniit Aviajalluunniit arsaq qummooraangamikku. Taava ingerlaannarlugu nitsit eqqaanut imaattumallattarlugu, tunuartertarnermik. Tassa mixipajaarput imaat, Saarallu Aviajalu. Sapinngisamik Sara Lindskov Jacobsen tunuani smassertoralugu taavalu Aviaja siualungaani. Arsaanni katersisoorlu uani. Tassa maanna arfinilimmik pointeqarput, Pernille Lewinsky aamma Susanne Valbom qulinik pointeqartut. Portunaalaagassannginnami taava. Pernille Lewinsky akiseriartussaatillugu. Tassalu aqqanileraarmata minutsit ataaseq oqaloqatigiissinnaapput. Aamma soorlu imatorsuaq ajornartorsiutigivallaanngikkaat. Suu. Una unammineq taamatut takullugu. Aamma unammisaasa upperpasippallaarunannginnamikku uku ajugaaffigisinnaassallutik ilaatigulluunniit qangujulaarujoortarput. Tassa uanga allaasutiginerugamik soorunami Pernille Lewinsky immikkuullaarissorujussuunera una unammersuarnerni taamatut aamma taama qaffasitsisumik Danmarkimut unammisartuusimanini iluaqutigilluaramiuk uanga unammersuarnermi. Tassa periarfissaqariaraangami Danmarkimi klubberisimasani Hvidovre sinnerlugu aamma Danmarkimi ukiarmi unammeqataannguatsiarpoq. Aap. Tassa nuanniip nammineerluni erseqqissaatigimmagu tassa nunatsinni tamaani badmintonertarnini sukisaarsaatigiinnarlugu. Aap. Ingerlakkaa. Imatut nappiffissaraangami badmintoneriartarluni taavalu piffissaqarnermi iluani taamatut aallussilluni timersornermi. Talentiusikkut assut. Nammineq, imminut unikaallattutut isigilereeraluarluni. Assorujussuaq piginnaasaa qaffasippoq. Aamma ataasiakkaarluni unammisaqattaartoqarnerani sapaatip akunnerata ingerlanerani naak pointerpassuarnik ajugaasaqattaaraluarluni pointimik ataatsimilluunniit pissarsiffigitikkaangami tassa tamaasa ugguaatigisarpai. Pernille Lewinsky aamma Susanne Valbom. Maannakkut 14-eraarput. Taakku piareerpata ullumikkut unammineq kingullerpaajusoq. Angutit ataasiakkaarneq aamma iligiiaarnerat unammissutigineqartussaavoq. Frederik Elsner aamma Mininnguaq Kleist, taavalu Jens Frederik Nielsen aamma Frederik Elsner. Pissanganassapput taakkua aamma. Suu. Sukkasoorujussuarmik. Ja. Unammineq. Sakkortoorujussuarmillu. Suu. Aatsaannguaq. Angutit ataasiakkaarneranni Jens Frederik Nielsen aamma Frederik Elsner assorsuaq takutitsilluarput. Kukkumineraarsuit taakkununnga assut naleqartarput. Tassa pointit pingasuinnaat amigaatigalugit. Aatsaannguaq Susanne Valbom aamma Pernille Lewinsky arsamik aallartitsipput. Maannalu pointit marluinnanngorpaat arnat ilingiiaarneranni pissartanngornissaminnut. Sættimi siullermi Sara Lensgaard Jacobsen aamma Aviaja Geisler malinnaalluarnerujussuugaluarput 21-17-imik ajorsarlutik. Maanna tassa sætip aappaanni ajorsangaatsiarnissaat ilimanarsivoq. Maanna pointit aqqanilinngorpaat. Tassalu maanna sæt- og matchbold. Taannali iluatsinngilaat. Tassalu ajugaapput 21-12. Sættimi siullermi 21-17-imik ajugaareerlutik. Ukioq manna pissartanngorniunnermi pingasoriaammik pissartanngortoq Pernille Lewinsky. Iligalugu Susanne Valbom. Susanne Valbom siornatigut aamma nunatsinni pissartaasareernikuuvoq. Taavalu iligalugu unammisaat Aviaja Geisler aamma Sara Lensgaard Jacobsen. Aamma taakkuullutik tamarmik immikkut nunatsinni pissartaaneq aamma aqqusaareernikuugaat. Aviaja Geisler siorna Mille Kongstad iligalugu taamaannguatsiarpoq pissartaavoq ukioq mannalu sølvinnalluni. Pernille Lewinsky og Susanne Valbom, tillykke med jeres guldmedaljer her. Hvordan føles det lige nu? Åh, det er dejligt. Det er dejligt, det er overstået. Ja, det er en dejlig lettelse. Ja. Hvordan var kampen for jer, sådan set fra jeres øjne? Altså, vi var jo lidt seedet, vi var seedet et, så vi var lidt favoritter, og det synes jeg var sådan lidt nervepirrende. Jeg ved ikke, Det giver lidt et pres. Ja. Ja. Hvilken pres gav det jer, når I allerede var favoritter? Altså, man vil jo gerne gøre sit bedste, og man vil gerne have sejr, men nerverne sidder lidt længere ude på tøjet, og jeg var meget træt. Så ja, det var godt, jeg havde min makker til at Pernille har spillet støtte mig. Finaler i dag jo. Susanne, du har en fantastisk makker hos Pernille, og som gør meget stort i dit arbejde. Hvordan er det at samarbejde med Pernille til sådan en damedouble? Jamen, jeg prøver bare på at leve op til det. Det gør du godt. Det gør jo, at de spiller på mig. Det ved jeg jo. Jeg ved, når vi går ind på banen, så spiller de på mig. Det må også være dejligt befriende for dig at have sådan en makker, der faktisk styrer dit spil ind på banen. Ja. Jo, jeg forsøger jo bare at køre mit eget spil, og jeg ved jo, at jeg har en god makker. Og så ved jeg også, at de spiller på mig, så jeg er ligesom nødt til ikke at gå ned. Så. Pernille, det er din tredje guldmedalje i din første sæson her i Grønland. Hvordan føles det for dig at være den, skal vi sige, den lige pludselig, der kommer herover og vinder tre guldmedaljer? Jamen, det er jo skønt. Det er jo dejligt. Men det er jo også badminton, der gør, at jeg er rigtig glad i hverdagen. Så jeg glæder mig til at komme til træning hver dag. Og især at spille double med Susanne. Du nævnte for mig her i eftermiddag, da vi snakkede sammen, at dit badminton, det her også på lidt mere på fritidsniveau. Ja, ja. Altså, nu er det kun hobby og for sjov. Og jeg træner to gange om ugen badminton, så. Derfor har du alligevel format til at vinde tre guldmedaljer. Ja, jeg er også meget træt. Jamen, tillykke med jeres guldmedaljer. Mange tak. Taava sølvinnattut Ulfip maanna oqaloqatigissavai. Ja, jeg står her sammen med Sara Lindskov Jacobsen, så har vi Aaja Geisler. Hvordan føles det at have vundet, eller tabt guldmedaljen her til? Men så vidt jeg kunne forstå på de andre, så var de andre allerede favoritter på forhånd. Hvordan føles det at tabe til sådan et makkerpar som de to her? Åh, altså, vi havde jo ikke rigtig regnet med. Vi har jo spillet mod dem til træning, hvor vi også har fået kæmpe klø. Så vi tænkte på, at vi ville bare prøve vores bedste nu og prøve at se, og det er gået meget bedre, end det har gjort til træningerne, så vi er tilfredse. Er I sådan overvejet, hvordan taktikken skulle være her i dag for at, skal vi sige, overraske dem? Ja, vi havde tænkt, at vi ville spille meget på Susanne, fordi vi tænkte, at hun var den svage. Og prøve at spille meget i mixpunkterne og prøve at få dem til at løbe rundt. Det var det, vi havde på taktikken. Hvordan føles det? Sådan, det var ligesom om, I, hver gang I slog bolden op, så trak I jer I sådan alt for langt tilbage. Snakkede I også om det? Det tror jeg ikke, vi lagde mærke til. Nej, det tror jeg heller ikke. Men jeg tror, det er, fordi vi ved, hvor gode de er til at angribe, så vi er klar på, at vi får et angreb, tror jeg. Hvordan har I det lige nu med, at I sådan er tabt til sådan et, skal vi sige, de var jo lidt stærke? De var stærkere end os, især fordi de har Pernille, kan man sige. De har også. Jeg ved ikke, vi var lidt underdogs, og de var store favoritterne, så vi prøvede bare at, vi blev ved med at sige til hinanden, nu skal vi bare have det sjovt, nu skal vi bare prøve at få så mange point som muligt. Selvfølgelig tænkte vi ikke, at vi havde tabt på forhånd, fordi vi tænkte, vi godt kunne give noget modstand. Okay, qujanaq, og tillykke med andenpladsen. Qujanaq.